Zoo siab txais tos txhua leej txhua tus los koom Hmoob Pheej Xeeb nyob rau chav kev kawm paub. Kaj ntsab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa npoj yawg sawv daws, hnub no kuv muaj zoo cib fim yuav coj peb los mus kawm paub txog nqe lus tias kev hlub yog dab tsi. Yam uas kuv fij rau ntawm no tsuas yog hais raws kev xav kev paub thiab hais raws lus Hmoob xwb. Nws yuav txawv tom luag lwm pej kum hais li keeb kwm kev sib hlub. Tej zaum yuav muaj qee qhov zoo tsis txaus raug siab tsis tag los sawv daws zam lub txheej pub thiab. Yog ho muaj qhov twg xam pom txawv li cas, qhov twg tsis meej tseeb, los yeej tuaj yeem tshaj qhia txhawm rau kev sib pab tsim kho qhov uas zoo tsis txaus kom tsuas muaj zoo zuj zus ntxiv mus lawm yav tom ntej. Txawm li cas los rub lub siab ntev los koom nrog kuv es peb sib cog kawm mus. Txhua leej txhua tus uas yog leej tib neeg nyob rau lub qab ntuj khwb no, puav leej muaj txoj kev xav, muaj kev sib hlub thiab ntshaw kom tag sawv daws sib hlub zoo zoo es nyob tau ua ke thiab huaj vam ncoo ko, kom lub neej vam meej ywj pheej kaj siab lug tshav ntuj nrig mus ib txhiab ib txhis. Txhua tus thiaj phoom hwj tsav lub neej nyob ruaj nrees khov kho los muaj hnub no. Leej tib neeg thiaj coob huaj vam los puv thoob plaws lub ntiaj teb no. Txoj kev ua neej thiab kev sib hlub ntawm cov tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, ib txheej yeej txawv ib txheej thiab ib lub teb chaws yeej sib hlub txawv lwm lub teb chaws. Tiam sis txhua lub teb chaws thiab txhua leej tib neeg yeej muaj tib lub hom phiaj uas yog xav kom tag nrho sawv daws sib sib hlub ib yam nkaus xwb. Tab sis thaum xav mas yog xav kom sib hlub, thaum coj lawm tsis yog li qhov xav ntawd. Vim neeg lub siab hlob siab phem, coj zoo coj dav nqaim tsis sib xws. Los rau tam sim no, tej tub ntxhais kawm siab zuj zus thiab vam meej raws luag lwm pej kum haiv, thiab tej cuab yeej twj txheej khoom siv luag tsim tau zoo thiab vam meej heev. Peb cia li khaws siv lawm xwb ces ua rau peb kev sib fi mus los tau zoo thiab yooj yim heev. Nyob rau tej social media, Facebook, YouTube, Twitter thiab lwm yam. Txawm li ntawd los kev sib hlub tsis muaj nyob rau phau txuj uas peb tau kawm. Kev hlub tsuas tshwm muaj nyob nrog koom txoos thiab tshwm dav dav rau peb kawm paub xwb. Tus nkag siab thiab to taub zoo txog los yeej nthuav qhia tsis tau kom lwm tus nrog kawm tau thiab peb haiv Hmoob nyias taus nyias qhuas nyias ntse xwb, yeej tsis mloog lwm tus tej lus qhuab ntuas hlo li. Ces thiaj ua rau peb muaj kev paub tsis sib thooj, nkag siab thiab to taub tsis sib xws. Tej hluas coob tus tau muaj ntau lo lus nug tias, kev hlub yog dab tsi, zoo li cas, noj puas tau, puas tsau plab, cas muaj zog ua luaj, peev xwm ua rau neeg tuag tau. No yog ib co lus nruab nug uas zoo kawg nkaus, tiam sis ntau leej teb lawm ntau yam. Li ub li no hais tias, kev hlub yog hauv tshuaj iab, yog txhua tsav yam, yog teev dej siab, yog kev sib dag puas tsav yam. Tej laus kuj hais tias yog kev ua si xwb no. Cov lus uas teb li no mas yog kev sib hlub li nkauj nraug lossis li niam txiv xwb. Tau muaj coob leej tu siab kawg vim qhov uas pheej tsis muaj kev sib hlub lo li thiab ntshaw luag lwm tus uas muaj kev sib hlub zoo zoo. Tej no zoo li cia li los ua ib qho teeb meem rau hauv peb lub neej uas nrhiav tsis tau txoj hau kev los daws hlo li. Piv txwv li ib cuab kwv tij twg los yog ib pab nus muag twg mas yeej muaj qee tus cia li mus raws neej tsa, nrog mab sua nyob, hloov kev cai dab qhuas, kiav haiv kiav xeem, tawg npoj ncaim pab pawg mus li lawm. Koj tuag los kuv tsis xauj, kuv tuag los koj yeej tsis taug qab. Tej no mas vim yog kev sib hlub nkaus xwb, thiaj ua rau muaj kev chawj chim tu siab, tag kev cia siab, qaug zog rau kev sib txhawb sib pab, tsis vam tsis tos qhov uas luag yuav ua zoo rau yus. Ib txhia mas kuj ho sib hlub kawg siab kawg ntsws li, ib lub qe xwb los yuav faib kom txaus txhua sawv daws. Tos zoo li no los vim peb nyias nyob nyias ib leeg rau ib qho, txawv thaj chaw nyob, txawv sij hawm, txawv kws txuj, txawv txheej xwm, ces tus nkag siab tob, to taub zoo los muaj tsawg. Feem ntau yog peb Hmoob nyuam qhuav tawm nruab zoov nruab tsuag los ua lub neej nyob rau tiaj nrag nroog loj xyaw zej tsoom tau tsis ntev los no xwb, thiab raug txov txo tsim txom tiv kev chawj chim kev txom nyem muab siav ciaj pauv siav tuag dim los xwb, thiaj ua rau kev kawm paub txog tus cag kev hlub tseeb tiag thiaj tseem qis heev, thiaj rhawv tsis tau muaj txoj kev sib hlub kom loj, ces thiaj cog tsis tob rau puag nruab siab, thiab nthuav txoj kev sib hlub tawm los tsis tag, ces peb haiv neeg thiaj zoo tsis txaus. tag nrho, kev hlub yog ib tug ncej cag los tuav txheem thiab hwj tsav tib neeg txoj kev ua lub neej nyob sib koom ua ke uas yog muaj txoj kev sib vam sib pab, sib txhawb, sib pov puag, sib zam, sib roos, sib yoog, kom txhua tus muaj kev haum xeeb, nyob tau ua ib ke thooj siab koom ntsws, ua ib txooj ib pab ib pawg, ib cuab thiab ib haiv kom huam vam ncoo ko cuag xub ntab xub muv thiab vam meej ywj pheej thaj yeeb nyab xeeb mus ib txhiab ib txhis tsis tag tsis kawg. Kev hlub tshwm muaj los ntawm leej tib neeg lub siab txoj kev ntshaw, kev xav tau, uas yog siv lub qhov muag los ntsia, siv lub pob ntseg los mloog, lub qhov ntswg los hnia tus ntxhiab pa tsw, lub qhov ncauj nplaig los tawm suab lo lus los noj los saj qhov qab qaub iab, nqaij tawv los mloog los hnov los chwv qhov mos muag qhov ntxhib, thiab lub siab lub hlwb los xav txhem luj ntaus nqi qhov phem qhov zoo, seb txhua tsav yam uas lub ntuj tsim cia rau lub ntiaj teb no raug siab nyiam li cas, ces mam li siv tes taw mus muab los tswj los kav los ua yus tug, lossis muab pov tseg, muab rhuav tshem cais tawm. Vim li no thiaj ua rau tib neeg muaj ntau tus yam ntxwv xeeb ceem sib txawv xws li txaus nyiam, txaus ntxub, txaus ntshai, sib xyaw pes daws. Kev sib hlub muaj ntau tus yam ntxwv xeeb ceem sib txawv uas yog tshwm los ntawm tib neeg tus moj yam kev tsav coj ntawm ob tug tib neeg, ib pab neeg, ib cuab neeg thiab ib haiv neeg. Piv txwv li kev sib hlub ntawm tus niam thiab tus txiv, ntawm niam txiv thiab cov me nyuam, ntawm ob tug nus muag, kwv tij viv ncaus, nkauj nraug, phooj ywg, ib cuab neeg, ib haiv neeg, ib lub zos thiab ib lub teb chaws. Nej yuav paub tias ntawm lawv tus kheej muaj txoj kev sib hlub zoo li cas thiab zoo npaum li cas, sib txawv li cas, qhov ntawd twb vim muaj txoj kev sib raug zoo uas yog txoj kev sib hlub uas ob leeg ntshaw kom zoo li thiab tsuas muaj txaus txij li ntawd xwb. Yog tshaj qhov uas muaj lawm ces yuav dhuav plhu dhau cai lossis txhaum txoj cai lawm xwb. Vim li no thiaj muaj tej neeg raug yuam khoo mus ris nws lub txim ntawm txhooj cai uas nws txhaum xws li kev yuam mos deev, ua plees ua yi, tub sab tub nyiag, huab txeeb luag tug, thiab txov txo tsim txom tua neeg. Kev hlub tsuas yog tus moj yam kev tsav coj ntawm ib tug neeg pub rau lwm tus neeg xwb thiaj li tsis muaj lub cev zeej xeeb kom zoo yam li dab tsi uas yuav tuav tau ua ib teg ib pob los ib thooj ces thiaj tsis muaj lub zog yuav ntiag nriaj rub thawb chua tau li tej tib neeg tej tsiaj uas muaj cev nqaij daim tawv tes taw. Tiam sis kev hlub lub zog uas muaj rau tib neeg pom yog lub hwv cheej ntawm txoj kev sib raug zoo. Yog li no kev hlub lub zog uas peb pom ntawd thiaj loj me sib nraug ua ke rau lub caij nyoog thaum tib neeg muaj txoj kev sib hlub kiag lawm. Thaum ntawd kev sib hlub yuav muab zawm zuaj ces tus tib neeg uas muaj txoj kev hlub ntawd ib leeg yuav nyob rau qab tswj hwm ntawm ib leeg thiab yuav sib yoog, sib hwm, sib roos, sib tswj kom kev hlub tsuas muaj zoo zuj zus thiab loj zuj zus mus kom txog qhov uas zoo tshaj plaws. Qhov uas luag tias kev hlub tsim txom yog los ntawm tib neeg lub tswv yim, siv kev hlub los ua chaw ntis ntsej muag kom tau ua phem tsim txom lwm tus raws nws lub siab nyiam xwb. Yog thaum ib tug twg tsis yeem nyob rau qab tswj hwm ntawm ib tug ces yuav tsis sib yoog, tsis sib pab, tsis sib zam hlo li lawm. Koj hais los kuv tsis mloog, kuv hais los koj tsis yuav. Koj hais kom yeej kuv, kuv yuav ua kom yeej koj xwb, ces ib tug yuav ntxub ib tug, ib tug yuav ua phem rau ib tug, ces txoj kev hlub tu, tsis muaj kev sib raug zoo ces yuav ncaim cais npoj pab pawg thiab yuav ua yeeb ncuab rau thaum kawg. Txawm tsis ua yeeb ncuab niaj hnub yuav nrhiav kev sib txov txo los yeej yuav tsis nrhiav kev kom los sib cuam tshuam es tau sib pom sib ntsib ib zaug ntxiv li. Kev hlub muaj lub hwv cheej loj siab ua rau neeg rhawv tau rab peev xwm rau txhua tsav txhua yam txhua txoj hau kev. Vim li no kev hlub thiaj rub tau tib neeg los koom siab nyob ua ib pab ua ib ke, txiav txim siab thiab ruaj siab thau tag nrho lub zog coj los siv taug txoj kev mus rau lub hom phiaj kom tau yam uas yus ntshaw los ua yus tug. Cov uas siv kawg lub peev xwm lub zog lawm los tseem ho tsis txog lub hom phiaj, ces thiaj li chim siab xav tias yus tsis muaj nuj nqis dab tsi ntxiv li lawm, ces thiaj txiav txim siab txo tus kheej txoj sia los kuj muaj. Lub hwv cheej no tau ua rau tib neeg ua yam zoo thiab phem sib xyaw ntxaws. Kev hlub uas muaj nyob hauv lub qab ntuj khwb no tsis yog thooj nyiaj, tsis yog thooj kub, tsis yog thooj hlau, tsis muaj nplua nuj, tsis muaj pluag kug. Vim kev muaj pluag yog tib neeg lub siab thiab peev nyiaj txiag uas siv lub tswv yim dag zog mus khwv tau los xwb. Thaum twg sawv daws muaj kev sib raug zoo mus txog qhov siab tshaj plaws uas tag sawv daws hwm thiab qhuas, thiab raug kev txom nyem ti txha, thiab muaj lub zeem muag pom tau lub neej muaj chaw cia siab lawm, thaum ntawd yuav pom tau tias kev sib hlub yuav zoo tshaj thooj nyiaj thooj kub thiab muaj nuj nqis tshaj puas tsav yam. Tus uas tshaib kev hlub yog tus neeg uas nthuav tsis tau kev hlub kom dav rau luag lwm tus, ces luag yuav tsis poog tus ntawd, ces thaum ntawd nws yuav tshaib nqhis heev. Tus neeg uas muaj kev hlub pub nchuav lug rau luag lwm tus mas nws thiaj hnov tsau npo kev hlub rov rau nws tus kheej tas li. Tus tib neeg uas tuag rau kev hlub mas vim nws tus kheej tsis tau hlub luag lwm tus ib qho hlo li, dhau li nws tseem tsim kev nyuaj siab rau luag thiab. Leej twg hais los nws tsis yuav, ces thaum kawg luag yuav cia rau txoj cai lij choj los ua tus khoo. Thaum raug khoo lawm ces nws yuav tsis muaj leej twg tuaj tso tuaj pab, ces thaum ntawd kawg tuag nyob los hnyav av xwb. Tej nkauj nraug uas tau tuag vim kev sib ntshaw, sib hlub tsis sib tau, vim tej laus txwv txiav lossis ib tug hloov siab rau ib tug es tuag ntawd mas muaj ntau yam xws li xav tsis thoob, xav tsis txog, yuam kev, siab kub dhau, chim dhau, npau taws dhau, tu siab dhau, lossis tuag twm tej laus, tuag qhia tias hlub tiag, tej zaum kuj yog ruam dhau lossis tswv yim twb tag lawm. Kev hlub muaj nuj nqis thiab tseem ceeb heev rau txhua leej tib neeg nyob hauv lub qab ntuj khwb no, txhawm kom txhua leej sib haum xeeb thiab ua tau lub neej nyob ua ke kom huaj vam mus lawm yav tom ntej thiab caum cuag lub hom phiaj uas txhua leej ntshaw. Hnub twg yog tsis muaj kev sib hlub lawm, ces yuav cais nyias nyob nyias lossis nyob twm zeej tsis muaj phooj ywg npoj yaig txheeb ze hlo li, thiab yuav sib txeeb txhua yam twj txheej txog rau liaj ia teb chaws, yuav xeeb ua yeeb ncuab sib tawm tsam, sib ntaus sib tua, sib txov txo tuag tag rau thaum kawg. Tus zog me yuav swb tus zog loj, cov tsawg yuav swb cov coob, tus muaj riam yuav swb tus muaj phom. Thaum twg ib tug nyoo ib tug thiaj tig rov los sib koom, mam rov sawv muaj kev hlub dua tshiab, thiab mam rov pom lub neej muaj chaw cia siab. Lub hom phiaj ntawm txoj kev sib hlub yog txhawm kom lub neej nyob rau koom txoos muaj txoj kev ywj pheej vam meej thaj yeeb nyab xeeb, muab lub ntuj tshav tau lub teb tshiab zoo ci ntsa iab txhua leej txhua tus ntsia thiab mloog zoo yam li uas twb yog nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm xwb. Zaj lus kuv qhia hnub no tsuas los xaus li no xwb. Ua tsaug rau koj lub sij hawm los koom Hmoob Pheej Xeeb los txog ntawm no. Yog koj tsis tau ua phooj ywg nrog Hmoob Pheej Xeeb no, caw mus nias lub subscribe thiab nias lub tswb kom koj yog tus xub pom yam tshiab tom ntej, thiab nias lub share faib rau koj tej phooj ywg kom lawv nrog koj pom thiab paub. Mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.